Wen bombo Janis, iti daytoy a kanito, awan pay unay iti makita nga adu nga turista nga umay iti ilimitat ta, bayat iti kami pinag-ikot kada iti tourist area mi iti Pagudpod, sumagmamano pay laeng dagiti sumangpet kaadwan na pay laeng ket dagiti lokal wenno dagiti adday iti sideg nga ili nga umay bumisita iti Apo. When bumbujenis kinapaysuanan na iti local government unit of Pagudpod, nangi-deploy iti lifeguard kadagiti strategic locations, specifically iti barangay Saod ken Balawi tapno no ma-ensure tayo DJ safety dagiti umay agdigos ken damit ten mangkita ken mangbantay kadagiti umay a bisita ditoy Pagudpod. When Bumbojanis, kas parte iti pinangi-activate mi iti incident management team iti ili ti Pagudpod, bayat deti offline summer vacation, kadwami dagiti na dumaduma nga ahensya kas kuma iti Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard ken Philippine Marines ken dagiti kadwami met iti medical health responders iti RHU, naka-deploy iti na dumaduma pay nga lugar tapno no adamet katulungan mi in case of emergency ken naman na mapasamak kadetoy nga kanito. When Bombogenes dagiti information desk nga nai-activate ket adda kadagiti strategic point of interest kas kuma iti entrance, exit kadagiti mapan iti nadumaduma nga tourist destination iti Pagudpod. When awan met pay kaasin Apo iti nai-record mi nga incident related kadagiti Semana Santa tatta, so agyamyaman kami awan pay iti major nga incident nga napasama kita daytoy yami. When kasi iti naglabas, actually kadeti ko mga aldawan ket marik nami kuman iti kinaadu iti turista. Ngayon siguro deti mapaspasaran tayo global crisis dili pa naggato iti gasolina ken krudo. Baka iso ti maysa nga factor no maysa nga epekto na iso nga awan unay iti agbiyahe wenno awan unay umay nga turista. Ngem numampay kasta sagsaganaan mi latta ta deti ngamin Huwebes aging iti Sabado iso iti maysa ngamin kakritikalan na no kastoy nga panahon iti Semana Santa. Iso iti pinagdagsa ngamin iti tao no iti ayan mi iso nga mangrugi itatta nga aldaw mangnamnama kimilla tamet nga ado iti umay mangbisita umay pasyar ken umay mangkita met iti kaduma-duma nga napintas nga buya iti ili ti Pagudpod. When Apo Bombo Roger, bayad iti panagiyuman mi kadagiti resort, hotel, and homestay owners, awan unay iti nag-book Apo dahiti karit siguro epekto iti global crisis, aduda pay kano iti nag-cancel. Mhm. Kinagpaikuanan na, addadamit ket di dagiti resorts and hotel nga nag-fully book, ngem adu kano iti nag-cancel. So nga medyo apektado iti daytoy nga industriya iti ili mi Pagudpod nang nangruna iti daytoy turismo Apo. Okay. Dagad ngamin sir, panag nga tumat, digiti renta or digiti hotels kada dita, digiti homestay. Apo Pedronan. Numampay kasta Apong mapaspasaran tayo diti epekto na iti global crisis, inyet neg iti local government unit, babaen iti panakitulong nga dagiti na dumaduma nga asosasyon iti Mhm. hotel, resorts, ken homestay nga haanda nga agipangato iti rate tapnon nung kasta, addadalat tamet dagiti maallukoy mi nga umay tapnon nun addadalat tamet Apo kitaen daytoy stakeholders mi iti tourism. Na po nakasagana iti emergency response team iti ILIMI 24/7 dadaa po umay agresponde in case of any related incident on emergency nga mapasamak iti yami. Addamit apo dagiti nakasagana gamit mi, addamit apo tinan-anay nga resources mi iti transportasyon kadagiti biktima in case apo nga mapasamak. No makita mi Apo, no ikumpara mi iti naglabas nga tawen Apo, narigat pa Apo nga maka 20% tatta kasi iti kunakon tatta ko mga aldaw ket isu kuma iti pinagdagsada
Ngem mangnamnama kami met latta apo aging Sabado sapay kumata adulat tamat ti umay pumasyar. Ken siyempre ati ko na po iti local government unit nakasagana kami met latta apo nga mangbisita kadagiti umay apo mangkita iti napintas a buya iti ilim a kabud.